Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yie taux zungv mienh muoz-doic. Baengh orn yiem longx nyei. Ih muonz yiem biauv, nqa'haav naaiv Christmas nyei ndiangx naaiv. Ih zanc taux naaiv Christmas naaiv ninh mbuo beu zingh nyeic bun doic. Ih muonz naaiv hmuangx aqv. Bueix nzengc aqv, yie daaih beu zingh nyeic. Ga'ndiangx naaiv nzueic ga'naaiv muoz-doic. Ninh gorngv zuqc mv dungx bun, mv dungx bun hiuv nor, ninh gorngv mv hiuv lorqc. Haaix nor naaiv gorngv mbuo zuotc jienv zoux aqv. Caux jienv mienh ga'diev beu haaix nyungc maah. Yie beu norm ga'naaiv. Naaiv maaih cie. Hlo deix nyei lorqc, mv hiuv duqv beu, beu duqv benx maiv hiuv naaiv. Yie maaih daaih bun nyei guaav fun. Naaiv ninh zungv maaih nzauh zingh nyeic ndui nzauh ga'ndiev nyei buatc nyei. Ndui ndui nyei. Ndui nzauh nyei naaiv zoux gaengh nzoih mienh muoz-doic. Yie beu daaih bun nyei fun. Fun faix nyei lorqc, gaengh hlo lorqc, mv baac yie oix record jienv bun ninh, dingh nor ninh hlo daaih gorngv hiuv duqv gorngv yie zoux haaix nyungc bun ninh wuov. Yie record jienv nor, dingh nor hlo daaih ninh hiuv duqv gorngv, o, ong maaic haaix nyungc bun yie hlaax wuov. Maaic duqv nor naaiv geh nyei ga'naaiv dingh nor, hlo daaih bun ninh geh daaih nyienz naaiv nziaauc nor. Cei nor muoz-doic ceix yie mingh beu gaax oc. Naaiv jienv bung ndaangc. Naaiv jienv naaiv, mangc gaax, beu nzengc gaax norm nyei lorqc. Mangc gaax bung ni, mangc bung ni. O, naaiv, mangc gaax nor, nor oc. Naaiv jienv naaiv, naaiv jienv naaiv. Mv nangc beu ga'naaiv, yie mv nangc haih lorqc. Doic mv baac mv bung naaiv dengv gaax nor zoux mv baac. Beu zungv gaax. Deix jienv gorngv ninh mbuo ganh beu nor lorqc mv baac yie se beu gaax. Ninh gorngv zuqc bingx jienv naaiv, muoz-doic naaiv gorngv zuqc bun hiuv lorqc mv baac nyei guaav fun naaiv ninh, ninh faix lorqc ninh hiuv lorqc mv baac. Outdoor for Kai. When you grow up, you see this Kai. Okay, this for Kai. For my little Kai. Daaih ninh hiuv lorqc ninh za'gengh faix. Dingh naaiv hlo daaih ninh buatc ninh hiuv lorqc. Now 12 o'clock, 12 midnight. I do this by myself. Okay. Now what I do? Gaax nor zoux nzengc naaiv. Okay. Go this way. Okay. O, nor yaauc nyei. Gaux baac naaiv. Okay. Nyei. Mbuo nyei tape qangx aqv. Hnangv naaiv mba'haaix nyei, laaix gueiv angx haic. Mv nangc yuonh mbuo muoz-doic haic lorqc, beu norm yuonh naaiv. It's my first time do this. Okay. Okay, Kai Kai. For you, Kai Kai. Okay. Zoux bun guaav fun hnangv, dingh hnoi ninh oix ziangx laac. Okay. Guinh nyei bung daaih. Tape haaix aqv. Nangc, nangc daaih diuc muoz-doic maiv zuqc binc daaih maiv haih. Daaih haih ndorqc naaiv hnangv. Naaiv ninh mbuo zanc nyei gong ninh gorngv zuqc bingx jienv, bun doic buatc. Ninh hiuv gorngv mbuo maaiz nyungc bun doic weic naaiv ninh leiz naaiv. Gorngv jauv hnangv naaic. Naaiv bung, naaiv. Mv nangh nzueic lorqc, muoz-doic, mv haih naetv. Daaih naaiv mv zeiz. Bung naaiv daaih zuqc, zuqc kuaaiv beiv jienv bung liepc ziangx naaiv. Liepc jiez sin daaih. Weic bung naaiv gormx nyei mborqc, mv bung yaauc nyei. Oh, good. Good job. Naaiv nyei muoz-doic, benx mv benx aqv. Hnangv haih aqv, haiz ngaih nyei hiuv aqv. O, zoux dorngc nyei taa ninh hnangv nor. Nor naetv jienv naaiv. Naetv jienv naaiv. Naetv norm dorngx. Naetv jienv naaiv. Zipv zuqc nyei naaiv. Yaac mv haih. Mangc gaax mv bung. Koi ziangx tepv wuov deix naaiv. Tepv hietc pieux nyei. Nor nyei. Niaa, daaih naaiv lorqc. Lorngx jienv. Zoux buo dauh, zoux guaax fun hnangv, zoux yaauc lorqc, mv baac mv haih zoux. Zoux buo dauh zoux yaauc lorqc mv baac daaih naaiv oc. Naaiv ziangx lo muoz-doic. Done, Kai. Kai, this is for you, okay, Kai? This is for you. For little Kai. Okay. Okay. Not that good, but that's all I can do. Can do much. Naaiv ziangx naaiv muoz-doic. Ziangx loh nor loh muoz-doic naaiv. Ziangx haaix nor nyei. Wuov hniev deix nyei. Ok, muoz-doic norm clip aeqv, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv deix maiv naanc buangh mbuo jiex norm clip. Beu zingh nyeic jauv nzengc njiec naaiv loh.